Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikulandireni mama wauno makamaka inu mnyamwali wanga pamodzi ndi amuna wanu amene mwakhala mukufunafuna mutamvetsedwa kuchoka kwa ine pa nkhani ya chochitika chimene chikuzungulira dziko lonse lapansi, koma chavutanso kwambiri ku Malawi kuno kuchokera mwezi wathawu kufika mwezi uno wa Julayi. Chafika pachimake penipeni koma chipitirira kutero kufika mwezi wa Disemba. Chochitikachi chikukhuza ana ang'onoang'ono makamaka pa nkhani imene boma likukakamiza makolo kapena kupempha makolo kuti apite ndi ana awo ku National Registration Bureau kuti anawa akhale ndi ma ID ku sukulu kwawo paliponse pamene mwana ali, kuchokera wa zaka zazing'ono mpaka zaka za usinkhu waukulu akhale nayo ID. Ndiye inu muli ndi funso kufuna kudziwa kuti kodi ife ngati ana a Mulungu tichite bwanji? Kuyankha kwanga nkwakuti chikhulupiriro chimafuna kuganiza. Takhalani pamenepo chemwali pamodzi ndi banja lanu, mwinanso anthu nonse amene mukupanga ulendo wopita kumwamba. Chikhulupiriro chimafuna kuganiza, kotero kuti ine ndikubwerezeni chemwali kunena kuti ndilibe ulamuliro woletsa kapena kumuvomera munthu kupangitsa mwana wake ID. Ndibwereze, ndilibe udindo omulola munthu kupanga ID kapena kumukaniza munthu kupangitsira mwana wake ID. Ine kwanga ndikungowunikira chochitikacho kuti nchani ku dziko lapansi, ndipo kusankha kudzikhala ndi inu nokha kumeneko chemwali. Kafukufuku wina mumuchite kudzera ku zimene atumiki osiyanasiyana akhala kufotokoza za zochitika za nthawi yakumapeto zimene zidzakhuza miyoyo ya anthu mkatikati mwa chimpani chachikulu chimene anthu timachitanthauzira mosiyanasiyana zokamba nkhani ya 666 yakutsogolo imene timayinena kudzera ku maango olekanalekana, kuma interpretation olekanalekana zakhala zikufotokozera zoterezi. Atumiki anzanga akhala kunenanso nkhani zomwezi. Ine ndinanenaponso nkhani zomwezi kulosera chama 2020 kuti mtsogolo muno anthu tidzakumana ndi nyumba, tidzalowesedwa mchipinda chimene chidzatchedwa kuti digital dictator. Mukumbukire bwino, ngati mudataya maudio amenewo ndidayika mutu wakuti digital dictator kazidakupezani. Ichi ndi chipinda chimene tidalosera kutsogolo kuti nyumba yonse ya dziko lapansi munthu aliyense adzalowa chipinda chimene chimukakamizidwa, ndipo nyumba imeneyo idzatchedwa digital dictator. Koma ngati simunamve, ndibwereze pamene ndikuyankha mbali yanga kuti chikhulupiriro chikufuna kuganiza. Iyi nkhani imene mukundifunsayi ndi chinyumba chachikulu kwambiri chimene Lucifera wachitsegula chokhala ndi mipando yofewa. Chilichonse chili mkati momwemo, koma ikutchedwa kuti digital dictator room, digital dictator house, imene anthu tonse tikulowa. Mukamamva nkhani yokhuzana ndi ma ID yochitika ku dziko lapansi,
imene inu mukufuna kudziwa nkhani yokhuzana ndi ana anu. Ndinene kuti boma lalengezadi kuti mwana aliyense ayenera kukhala ndi ID. Osayiwala kuti pamene akukupemphani kuti ana anu alembetse ndi kukhala nawo ma ID, zaka zambiri kuchoka 2014 akhala akulankhula za ana oyambira pa zaka 18 kupita kutsogolo, ndipo muone kuti dziko lonse lapansi kwa anthu amsinkhu wa zaka 18 kupita patsogolo analowa mu nyumba yotchedwa digital dictator, kumene tidapangitsa ma ID. Ndikati digital dictator ndikunena kuti kuonongeka kwa democracy ya moyo wa munthu yakuchita zinthu momasuka, tsopano ayambe kukakamizidwa kukhala pansi pa ulamuliro wa dictatorship. Satana ndiyerekezi wachita kukonza dala nkhani imeneyi ya digital dictatorship. Ndifunika kuti ndiyipange explain bwino in a calculated statement. Ndikanena kuti digital dictator ndikunenanji pamene ndikuyankha nkhani ya ma ID awana kuti kodi inuyo mpange kapena musapange. Ine ndikuunikira motere, ulendo umene ukukhuza wana lero sudayambe lero, udayamba kanthawi chama 2014-2012 pamene boma likulamula leroli lidapempha ndalama zambiri ku dziko lonse lapansi nkupatsidwa kuti ku dziko kuno kuyambe kukhala ma ID. Unali ulendo wakuti nkhani yokhuzana ndi ma ID ikufala ku dziko lonse lapansi, ndipo lidasala dziko la Malawi chaka cha 2011-2012. Mwina ndibweze pang'ono mchaka cha 2010 kudamveka mbiri yoyika mayiko pa ndandanda ankawatcha mayiko aakazi. Malawi linali limodzi mwa dziko lalikazi chifukwa linalibe ID. Simukumva chichewa. Malawi lidali limodzi mwa dziko limene linkatchedwa kuti dziko lalikazi chifukwa lidalibe ma ID. Pamenepo lidayamba kusanduka kukhala lalimuna pamene linayamba kuvomerezana ndi mayiko onse nkulandira chithandizo cha ulendo wa ma ID. Koma mumve, pamene ulosi unkafotokoza zakutsogolo m'buku la Danieli, kufotokoza zakutsogolo m'buku la Ezekiel, kufotokoza zakutsogolo m'buku la Chivumbulutso, amatifotokozera za New World Order. Olemba buku la Chivumbulutso ankanena kuti nthawiyo munthu sazamulola kugula kapena kugulitsa. Kunali ngati akutifotokozera za ulamuliro umodzi, ndalama imodzi, mphamvu imodzi. Pakadakhala povuta kwambiri kuti ulamuliro wa ndalama imodzi, dziko limodzi, mchitidwe umodzi, chipembedzo chimodzi uchitike ngati anthu okhala mdziko lapansi sakadayenera kulowetsedwa mu nyumba imene ndikuyitcha kuti digital dictator house. Sakumva munthu. Akanalilamulira bwanji Lucifera dziko lapansi popanda wanthu kuwalowesa mchipinda chimodzi chimene munthu adzayendere network, chimene munthu adzakhale pansi pa goditech, mulungu wa technology, amene adzakhale mchinyumba chotchedwa digital dictator. Pamenepo dziko lapansi zaka zapita kumbuyozo pansi pa ulamuliro wa Lucifera anakonza kuti dziko lonse lapansi tidzalilowese ku digital. Dziko lonse lapansi tidzaliyike pansi pa network kuti lidzachitidwe control ndi network. Pamenepo zinthu za network za intaneti zinayamba kuthamanga kachitidwe kake ku dziko lapansi kuti podzalamulira munthu adzamulamulire kudzera mu network, adzamulamulire kudzera mu intaneti, adzamulamulire kudzera ku digital. Digital idzapange zinthu kuthamanga pa ulamuliro umodzi wokha, mphamvu imodzi yokha. Kotero
munthu akadzapezeka kunja kwa nyumba imeneyi asadzalidyerere dziko. Munthu akadzapezeka kunja kwa digital house azakhale wopanda mwayi ogula. Akadzapezeka kunja kwa digital house azakhale wopanda mwayi olandira nawo zinthu zithandizo ngakhale chithandizo cha mankhwala. Akadzapezeka munthu kunja kwa digital house adzakhale opanda mwayi wa maphunziro. Tipange nyumba imeneyi kuti dziko lonse lilowe. Yakhala ikuoneka nyumba ikumangidwa, chipindachi chikukonzedwa, vanthu m'mayiko mwawo osauka ndi olemera namakakamizidwa kulowa mchipinda chimenechi koma mwa njira zosiyanasiyana monyengerera. Pamene timalowa ku ndende kuti tikakhale pansi pa mulungu digital dictator, ulamuliro wa nkhanza wa digital umene talowamo lero, tinkalowa koma akutinyengerera. Ndipo ife timaona chitukuko chifukwa ndondomeko yakachitidwe kamangidwe ka nyumba ya ndende yotchedwa digital house dictator imamangidwa ndi anthu ophunzira, maprofesa, imamangidwa ndi anthu ophunzira, madotolo, anthu asukulu kwambiri. Ndipo chimaoneka kuti ndi chizindikiro cha anthu odziwa ku dziko lapansi. Palibe ngakhale mmodzi amene amadziwa kuti tikuchoka ku democracy tsopano tikupita ku dictatorship. Palibe munthu ati akane lero talowanso mu dictatorship ya Lucifera. Democracy kulibe chifukwa tonse tsopano ndakapolo pansi pa network ya dziko lapansi. Chimenechi chidayamba kuchitika pang'ono-pang'ono ku dziko lapansi chemwali, ndipo tsopano kufika lero musamadabwe mmene akulengeza ma ID awana. Mukumbukire kuti mu nyumba imene ya digital dictator kumene kuli ma ID tinalowako kaya anthu akuluakulu tokha zaka zonsezi, ndipo ana anali kunja. Nanga dzikoli ana akukhuzidwa kudzakhala nzika za dziko likubwera mu New World Order, sakadayenera kuwasiya panjayi. Ndidanena kuti mu 2030 agenda ya United Nations, ngati mukukumbukira bwino, achina Karl Schwab adalankhulapo nkhani yokhuzana ndi ana, kuti ana onse adzayenera kukhala aboma, mabanja onse adzayenera kukhala aboma, mitembo yonse idzayenera kukhala ya boma. Pamenepo mmene amayamba kukonza nkhani zimenezi anapanga create death certificate yaja chizindikiro chakuti tikupita kumapeto a nthawi yapansi pano. Chidayambira kukakamiza dziko lapansi kuti mitembo idzikhala ndi ma certificate. Let me explain. Chakufa timataya koma tsopano kukubwera death certificate, chizindikiro chakuti munthu yo anafa mwa njira ina, mitembo kutsogolo kwa nthawi. Ndinene ngati ulosi simudzayikanso nokha maliro ayi. Maliro adzayenera kukhala aboma. Nyumba iyi yotchedwa digital dictator imene ana athu lero akulowetsedwa mokakamizidwa kudzera mu National Registration Bureau. Muchione chemwali, muchione dziko lapansi sichawamba kumenekoko tikulowako kuli zinthu zimene ndikufuna ndizifotokozezi. Number 1, death certificate ndi chikakamizo pansi pa National Registration Bureau kuti wakufa adzikhala ndi certificate. Kulibe lero zimenezi ayi, tikuyika tokha maliro koma kutsogolo mtembo udzakhala waboma. Tinachiona chisanzo chabe pang'ono mu nthawi ya COVID-19 kuti chinatigwera chinthu chimenechi chikuchitika mdziko limene chikuchitika mdziko lino lapansi kudzera mu matenda aja a COVID-19. Chinali chibalaliko cha mitembo koma National Registration Bureau ili ndi ndondomeko imeneyi ya death certificate muchinyumba chotchedwa digital dictator. Adzayenera kuchita dictate ngakhale ndi mitembo yomwe lero kulibe koma kutsogolo kwa nthawi.
mu nyumba imeneyi mukapezamo national ID imene tikukambirana lero ili mkati mwa dictatorship ya nyumba yotchedwa. Mu nyumba imeneyi muli ichi chimene chikutchedwanso kuti national ID ili komweko. Sindiye nkhani mukundifunsa leroyi, ili mu nyumba yomweyi. Ndondomeko zimenezi zikusungidwa nda National Registration Bureau kuti tonse tikalowe nyumba yotchedwa digital dictator yakumapeto. Chimenechi ndi chipinda chimene Lucifer adzalamulire pa network ya dziko lapansi, pa internet ya dziko lapansi, pa technology ya dziko lapansi. Anthu onse adzatenge nkwaika pa internet, anthu onse adzatenge nkwaika pa network, kuti network ilamulire machitidwe a dziko lonse lapansi. Izi ndi zina mwa zinthu mchemwali wanga dziko lapansi zimene zimayenda kabisibisi koma anthu osadziwa kuti tikulowera kuti. Msadabwe lero mmene akutenga ana athu kuwalowetsa mu nyumba imeneyi ya digital dictatorship, ayikamo marriage certificate. Sakumva munthu mu nyumba imeneyi ya digital dictator ayikamo marriage certificate. Ni nkhani zosausa kwambiri chifukwa uwu ndi udictatorship kuti munthu adzakhala opanda mwayi kulamulira banja lake, adzakhala opanda mwayi kulamulira mitembo yawo, adzakhala opanda mwayi okhala nzika ya dziko, adzakhala opanda mwayi okhala ndi banja lovomerezeka ndi Mulungu komanso kulamulira iyeyo ngati mamuna. Masiku achinyumba chotchedwa digital dictatorship tikamadzalowa mu ulamuliro wa nkhanza wotere, tamverani, tidzafikanso mu nyengo imene mu nyumba yomweyi mudzayenera kupezeka imene amayitcha kuti birth certificate. Ni nkhani zosausa kwambiri. Anthu tonse tiyenera kukhala akapolo koma certificate amene wawa. Chifukwa chake lero mwapeza kuti mu nyumba ija sopano ayikamonso imene amayitcha kuti juvenile card. Ndiye mukamanena nkhani ya juvenile card ndiye kuti tsopano imene ndi imene yasenza ma ID awana ang'ono imatchedwa kuti juvenile card. Tsono nimati ndinene kuti chemwali tikuyenda m'masiku amene tikuyenda mu digital witchcraft, ufiti koma wovuta kwambiri, tamverani. Imene yeni yakewo amayitcha kuti computer sciences, imene ikutenga zinthu zonse ndi kuyika pamodzi. Mundimve pano chemwali, sizodabwitsa masiku akumapeto ngati ano kuti ana athu akupemphedwa kuti akhale ndi ma ID nanga akhala kunja kwa nyumba ya digital dictator. Ayenera kuchitidwa dictate, alamulidwe koma mwankhanza, alamulidwe koma mokakamizidwa. Muyenera kudziwa kuti chuma cha dziko lonse lapansi tsopano chikupita kokapangidwa dictate ndi Lucifer. Inuyo mulibe ulamuliro okhala ndi ndalama yanu ndikuzayiyendesa nokha pamene tikupita ku digital money. Inuyo mulibe ufulu ku dziko lapansi ndi mwana wanu amene akupemphedwa lero kuti akhale ndi ID odzakhala mfulu mu dziko lapansi lino opanda ID. Nonse pamenepo ndi kuti mukulowa mchinyumba cha digital dictator kuti mphamvu zonse za dziko lapansi, maango onse amene amampanga munthu kukhala ndi moyo ku dziko ili lapansi akhale m'manja mwa Lucifer, pansi pa network, pansi pa internet, pansi pa digital dictatorship kapena kuti godtech, mulungu wa technology alamulire mu chinyumba chimenechi, koma nonse atakupangani kukhala akapolo kuti mulibe chisankho chopanga kalikonse mwanokha. Ndiye nkhani tu imene ikutivuta chemwali. Tsono inuyo kulembetsa mwana wanu kapena kusalembetsa mwana wanu chikhale chifuniro chanu cha inuyo, kusankha kwanu, koma ine ndiwongowunikira
siningalamulire kuti ana anu musapangise ma ID. Hayi, muli ndi ufulu otero. Mulungu aone mmene angachitire. Kukana kuti sitilembetsa ndi inuyo chifukwa chikhulupiriro chimafuna kuganiza. Koma ine ndangonyamula tochi pa mtunda wa mdima wa 2026 pamene tikulowera mu 2027 kufika ku 2020 kufika mu 2030 pamene chimdima chidzafike pa mdima wa ndiwe yani. Kwakuti munthu sazakwanisa kuona chilichonse cha dziko lapansi koma network idzamuunikire. Sazakwanisa kudya mpaka network itampasa chakudya. Sazakwanisa kuyenda mpaka network itampasa ulamuliro kuti ayende. Mchinyumba chochedwa digital dictator. Munthu alibe mphamvu. Munthu adzakhala wopanda kulowa. Mmene mutu mchemwali wanga ndi mmene dziko lapansi lino likuyendera. Tamverani. Munyumba imeneyi kuli makosana amene akugwira ntchito mmenemu. Ine ikundigwira mtima kwambiri ntchito imeneyi. Muli kagulu kamene Lucifer wakadzusa kamene akukatcha kuti mabody engineering. Nkhani zosausa kwambiri. Sikuti zimene mukuzionazi zikuthera pomwepa. Pongokhala ndi ID mwana, pongokhala ndi ID munthu wamkulu, kukhala ndi ID ya ukwati, kukhala ndi ID yobadwa, ID ya tsiku la imfa, kaya ID yokhalira mchitidwe wa dziko lapansi lino. Ayi sizikuthera pomwepa. Sizikuthera pa ID ya imfa, sizikuthera pamenepo. Tsopano pologalamu yakhazikitsidwa, ndipo pologalamu imeneyi inakhazikitsidwa 2024. Amadikirira kuti ayamba akonza apeze ndalama ndi asonkhanisa dziko lonse lapansi lakwanisa kupanga gulu, kupanga timu imene akuyitcha kuti mabody engineering. Kodi mukati body engineering tikupita kuti? Kumene kuti tsopano akufuna kuti network isangokhala madiverse mu zinthu zimene tili nazozi. Ayi, akufuna tsopano network ikhale mthupi la munthu kuti adzimkwanisa kumpanga track munthu imene ini yakeyo akuyitcha kuti GPS, human tracking GPS. Sakumvabe munthu. Akufuna munthu adzimpanga track, kumusaka, kumpeza, kumudziwa mmene zilili. Ndanenapo ndibwereze chemwali lero. Pakadali panopa mwana wanuyo amadziwika ndi inu, ndamene mukumudziwa pamene ali. Pakadali panopa mwana wanuyo amadziwika ndi aphunzitsi ku sukulu yake, kapena kuchipatala akapita, zathera pamenepo. Koma dziko lapansi Lucifer, the whole seeing eye, big brother, sakumuona mwanayo. Ndiye pakufunika kuti big brother ayambe kuchita watch carefully. Ndibwereze, big brother is watching you. Ndi chimene akufuna makosanawo. Ndiye tsopano kuti diso limodzi la dziko lonse lapansi lidzimuona munthu paliponse pamene ali, kufuna kupherezera diso limodzi lokha, the whole seeing eye. Ayenera kuti anthu akhale diso la the whole seeing eye through network. Chimene chisopano kuti chitheke, anyamatawa ayamba project, ayamba programu imene akuyitcha kuti body engineering. Ndimo mabody engineering akuyesesa kuti aike ma microchip, aike machip, aike network mthupi la munthu. Tikunena pano tu anthu ambiri tsopano matupi awo mukuwaona kugwedezeka, mukuwaona kusintha, mukuona matupi akukanika. Tikuyesa kuikapo mahebo, tikuyesa kuikapo mapirisi, komabe thupi likukana. Chifukwa chake nchani? Matupiwa akuchoka mu system ya chilengedwe, akupita kuti akayambe kukhala pansi pa network ya dziko lonse lapansi. Ichichi ndimafuna mudziwe kuti munthu akuponyedwa pa network. Chifukwa chake tsopano diso limeneli linkaona anthu azaka 18 okha kupita kutsogolo through ID. Nanga pakuti ndi diso la dziko lonse lapansi, the whole seeing eye la big brother, liyenera kuona ana ndi agwirisa ntchito boma,
kuyitanisa mayina aja ana anu kuti alembedwe alowe mu nyumba ija ndi kuitcha kuti digital dictatorship house, lumu yobesankhira kwambiri chifukwa munthu alibe mphamvu, banja silizakhala langa chifukwa ndizafunika certificate, mkazi sazakhala wa inu, mamuna sazakhala wanu, mwana sazakhala wanu, chuma sichizakhala chanu, manyumba sakhala anu, minda sikhala yanu, ikhala ya ndani. Digital dictatorship akufuna kuti zinthu zonse zimenezi ziziyendera network, zikhale za ulamuliro wa m'manja mwa chinthu china chochedwa Lucifera, koma sakumutcha kuti Satana, akungonena kuti mukhale pa data, basi data, mukhala pa data technology, mukhale mu digital system, basi akumatero choncho pokuwuzani kuti mukhale mu digital system. Ne mabulutu ophunzira tikungomvera, anthu amene timaoneka nzeru tikungotsatira nanga zikubwera ndi sukulu, sizikubwera ndi ubulutu. Fozikangoti digital ndikuti zakhuza sizikukhuza achina a standard 3, zikukhuza anthu ophunzira kwambiri chikuzikutchedwa kuti digital. Ndi pamene zikumveka ngati digital chizunguzungu, komatu umenewu ndi ulendo wa ukapolo oposa omu 586 BC pamene mpingo unkapita ku Babulo. Ulendowu ndi ulendo osausa kwambiri. Bible likuti Babulo wagwa, mmene wagwa mwasanduka mokhala muziwanda ndi mbalame zonse zodanidwa. Koma wolemba buku la Chivumbulutso sakulekera pomwepo, chapter number 18 akuti maliro ku dziko lonse lapansi. Nkhani yosausa kwambiri, nkhani ndiyo sausa kwambiri. Don't underestimate dziko lapansi likamakuwa ndikumamva zolengeza bweresana jana anu inu kumapititsa ana anu kuti akalembetse. Nkhani ni nkhani yokoneka ngati yosavuta, koma nkhani imene ndiyovuta kwambiri. Choncho tikuchiona chimenechi ndi awawa mabody engineering ndi amene akukonza nkhani imeneyi. Dzana ngati munali pomwepa timaona Leviathan pansi pa madzi akugwira makebo imene amayitcha kuti undersea cable ya pansi kwambiri. Iniyo mukumva kuti network ikuti ikhalepo pali chiwaya pansipa, network ikuti ikhalepo pali ma satellite ali kumwambako ma satellite ali m'manja mwa aliens, zima cable zili pansi pa nthaka ndi pansi pa madzi zili m'manja mwa Leviathan. Ulamuliro wosiriza wa Lucifera umene udzadetse nkhawa kwambiri chifukwa munthu sadzaziyendesa yekhayo. Kodi zikumveka zimenezi? Now, mmene tikulowa mu digital dictatorship house, mkatikati mwakemo ndi mmene mwayimva the AI, artificial intelligence. Sakumva munthu. Tsono mukangonena zakuti artificial intelligence ndiye kuti mukuchosa nzeru ya munthu imene Bible ikuti pachiyambi Mulungu analenga dziko lapansi, koma olemba buku la Miyambo akuti pakuti chiyambi cha nzeru ndiye kuopa Mulungu. Mukangonena kuti AI, artificial intelligence, ndiye kuti mukunena za nzeru ina imene ikufunika kuti ija yoopa Mulungu ichoke, sopano munthu ayendere nzeru zina. This is the dictator akufuna kuchosa nzeru za munthu ndi ayikemo AI, artificial intelligence. Kodi simungaone kuti tikupita ku ukapolo tsopano? Ana anu sakugwirisanso ntchito nzeru zawo za kusukulu zachibadwa, pali AI iwathandize kusolva masamu, AI iwathandize kuona geography kuti bwanji, AI iwauze zimene zili pansi pa madzi, iwauze 1+1 ikuti chani. AI ikuchosa nzeru za munthu. Chimenechi ndi chimene ndikuti tikupita ku ukapolo, tikulowa mu ukapolo oposa wa 586 BC umene mpingo udakakhala pansi pa Nebukadinezara. Babulo akugwa ndipo akugwadi, palibe akadzagwa Babulo azamuusenso. Dziko limene likadzagwa palibe amene adzausenso dzikoli chifukwa amphamvu ali chete. Mukumbukire Yobo chapter number 41 mavesi aka 15, 16, 17, 9 ndi 10 akuti ndani adzatsegula kukamwa kwake kwang'ona ndi kudusa ku mizere yace iwiri yakunsi kwa mano ang'ona imene.
koma mavesi a 1 2 3 ndi 4 akuti chikagwedeza pamadzi amphamvu amakhala chete. Ndi ukapolo osausa kwambiri ana Mulungu. Sitili chimozimozi. Dziko ili silili mmene lidali limuja. Dziko lisopano likupita pena. Pamene likupita ndikutipititsa tonse tikulowa mu ukapolo. Chuma chathu chikulowa ku digital dictator. Mwena kuziwa zimenezo. Ndimene mukumva muja akalembera amanyumba tikupita ku digital dictator. Zinabwera posachedwa pompa ayi maukwati onse tapanga dissolve ndi pabwereso marriage kawiri certificate munthu azitenga chipepala cha ID ya ukwati. Mukukumbukira tikulowa mu digital dictator. Zinthu zathu zapa moyo wa munthu kufunika kuti munthu azilamulire mpansi panthaka ya dziko limene tikukhalali. Ichichi ndi chidziwiso chemwali chimene inu muyenera kukhala nacho ndi kudziwa kuti kodi chimene chichi ndi chani. Tsono timanena kuti Leviathan anagwira undersea fiber cable ya pansi. Chifukwa awawa anyamata amene ndikuwatcha kuti ma body engineering ndi amene ayika pansi ndalama, amene ayika pa tebulo ndalama zoti akagwire thupi la munthu kuti sopano thupi la munthu lizichitidwa haki. Thupi la munthu lizichitidwa trace bwinobwino. Muzipanga haki thupi la munthu, muchite haki nzeru za munthu. AI ikupanga haki nzeru za munthu. Internet, network ipange haki thupi la munthu. Lizikwanisa thupi la munthu li kuchita chimene technology ikufuna, osati munthu yopayekha azilamulire. Ayi ndi chimene apanga nja ayamba kuonjezera ichatima icha kuti internet imene imabwera ndi ma generation. Mukukumbukira tinali ndi G1 idapita ndizochita zache, ndipo mu G1 ndimene tidaona ma cellphone am'manja. Mukukumbukira bwino ino achina 3310 Nokia 15 Nokia 20 tinaenda mmenemo mu G1. Tinachoka mu G1 kufika mu G2 tinafika pa G3. Akati G1 G2 ndi kutama nina kuti generation 1 generation 2 generation 3 generation 4 generation 5. Apa tinali mu G4 kumalawi kuno tili pa generation 4. Ndiye akamakweza ma generation iwa amakhala akuyenda limodzi ndi network ku dziko lapansi lino, ndi technology ku dziko lapansi lino. Akamati G chakuti ndi kuti mudziwe kuti G chakutiyo akufuna kukuwuzaniza ulamuliro pa mbado umenewo, wamphamvu mu mbado umenewo, amene akuyendesa zinthu mu mbado umenewo. Now tayendetsedwa ndi mbado wa nambala 4, mphamvu za nambala 4 zimene zatitenga anthu tonse kutiponya ku network, kutiponya ku internet, kutiponya ku AI. Tamverani mmene sopano tikulowa mu generation ya nambala 5 imene akuitcha kuti G5. Pafoni pazimamveka bwino chifukwa kati G5 ife timaona ati kuthamanga kwa internet. Anzathu ophunzira kuthamanga kwa internet, very fast internet. Basi zimene zija makobiri pa fast internet tonse ndikukhutira kuti ndi fast internet. Koma tamverani mmene sopano tikulowa mu G5 ndi pamene tikuona kuti boma la dziko la Malawi kudzera mwa TNM ndi mwa Airtel alandira makobiri kuti aonjezere intaneti ku dziko lapansi kuti tonse Malawi tifike mu G5. Ndetsopano mndama ija akukumba no makebo. Mukuona kwanu akukumba pansi anyamata Ngalande. Mukayang'anisisa mupite ine ndinapita mpaka ndinajambula ndakapeza kuti akuyika muchiwaya mu Ngalande muja. Basi sipaipi ya madzi akuyika muchiwaya, chikhebo china chache mukachione chili ndi kala ya green, yellow, blue, red, black. Khani zosausa kheboyo ili pansi. Oyika akungoyika kuti alandire ndalama, okumba akungokumba kuti alandire ndalama. Koma chinsinsi chikuchitika pamene papa ndi chani? It's preparation ya ma body engineering. Kuti munthu akhale akumachitidwa track. A human must be tracked.
munthu ayambe kugwidwa, ayambe kusungidwa ndi intaneti, alowe mu chinthu chimodzi. Kati kuona kaya ndiye mmene ayamba kukumba ngalande zimenezi, si pamene patuluka makalata ochokera ku masukulu kudzera mu National Registration Bureau kuti ana onse akalembetse ma ID abwere taone. Ndi zimene mukuziona zija mulongo wanga, zimene mukuzionazi dziko lapansi, zimenezi ndi chani? Tsopano ndiye kuti area iliyonse paliponse pamene iniyo muli mukhala kuti ndinu okodwa, chifukwa muli mkati mwa tauni, muli mkati mwa Leviathan, muli mkati mwa matauni amene Lucifer amalamulira. Musayiwale kuti matauni onse amene mumapeza ku dziko lapansi lino anachitidwa discover ndi ziphona. Sakumva munthu chichewa mpaka tsiku limene dziko lapansi lidzayambe kumva chichewa, zonena zangazi zizayamba kumveka, kapena mpaka tsiku limene zonenazi zizayambe kulankhulidwa mchizungu, pamene dziko lapansi lidzamve. Koma chichewachi chidakavuta kumva, ngakhale pakati pa achewa. Tikulowera kuti ana Mulungu zikuchitika m'maso mwathu, tonse tiliphe, azibusa aliphe, chifukwa zimenezi akunena kuti ndi chitukuko chikutilowesa mu system ya modern ya chaka chino, ya zaka zikubwerazi, ya mtsogolo, ndipo aliyense akuzimva kuti zimenezi zili zabwinobwino. Chemwali yanga mpingo, mundilole ndibwerese funsoli komanso yankholi kuti kodi ana athuwa talembetse? Sindiye nkhani imene inu nonse mukufuna kuti mukamve kuti kodi talembetse anawa, kodi tichite bwanji? So tamverani pano. Uyuyu amene akuchitayi ndi mvundula madzi kwa dziko lonse lapansi. Nyengo talowayi ndi ya mvundula madzi wa dziko lonse lapansi. Ndiye mundilole chemwali ndikuyambireni apa kuti zonena zangazi zikamveke bwino, muyambe kukhala ndi chithunzithunzi. Chithunzithunzi chanu chikhale chakuti kodi ifeyo ngati ana a Mulungu tikuyenera kupanga nawo zimenezi? Nanga Bible likuti chani? Ine ngati munthu sindikukuletsani, koma ndifuna ndikuunikireni kuti mukaone kuti chikuchitika chimene chichichi ndi chani. Tili mu ulamuliro wosiriza wa chinyama choopsa kwambiri, mzimu woopsa kwambiri wa Satana umene umatchedwa kuti Leviathan. Ndiye umenewu ndi umene ukutipitisa mu nyumba ya ndende yotchedwa digital dictator. Tentikumane pa audio inayi mutakhala pomwepo kumvesera ndi kupereka yankho lakuti nanga mpingo ukutinji, baibulo likutinji, ichi chincha chikubwerachi. Ndipo mukamva zimene baibulo likunena mukhala ndi chithunzithunzi cha yankho loti muchite kapena musachite. Tentiyambireni ku buku la Yesaya chapter chake cha namba 27. Khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Mu ndime yachiwiri chemwali mmene ndikupitirira kuyankha kupereka mayankho okhuza zochitika zimene tikuzionazi, baibulo likunena chomwechi koma mozimbaitsa kwambiri. Ineyo ndikutcha kuti ulamuliro uno umene ukuonekera mu 2026 okakamiza wanthu kuti akhale pa digital, ndimafuna ndikupaseni maso auzimu akuti mudziwe kuti tikuyenda mu nyengo ya mvundula madzi. Uyuyu ndi mvundula madzi wa dziko lapansi. Tamverani. Yesaya akuti chapter number 27 verse yake number 1 akuti tsiku limenelo Yehova ndi lupanga lake lolimba ndi lalikulu ndi la mphamvu adzalanga nanguni njoka yothamanga ndi nanguni njoka yopindikapindika, na adzapha ching'ona chimene chili m'nyanja. Kodi muli pomwepo? Ichi chinchichewa. Dziko lapansi linationesera mawiki awiri apita kumbuyowa likunjenjemera Leviathan atagwira mafiber cable apansi pa madzi ndi dulatu izi, ndipo dziko linali njenjenje. Akanangodula ndiye kuti chilichonse cha dziko lapansi chikanachita disappear.
tikunena ndalama zimene zili m'mafiga zili mu digital zikadasowa. Tikunena mayendedwe azida za nkhondo ya lero zimene zikuyendera intaneti, zimene zikuyendera mphamvu za intaneti zikadasowa. Nkhondo ikadathera pompo, zida mabiliyoni akadasowa. Anthu olemera dziko lapansi achina Bill Gates, achina Aliko Dangote, chuma chawo chikadathera pomwepo. Sakumva wanthu akadata anyamata onyamuka kukwera za zombo zawo kupita kumulengalenga kukaona dzuwa, maulendo awo akadathera pomwepo, kuphatikizapo maulendo a ndege amene amakhuzidwa ndi intaneti akadathera pomwepo. Zikadangochitika izi, maphunziro akadathera pomwepo, sinanga data ikadasokonekera. Mukadata maunduna a dziko lonse lapansi akadayima. Ndikunena chilichonse cha dziko, maboma tikuyenderawa akadayima, mabanki anthu mukadakapeza matera achatayima panja akusowa chochita mu ofesi akadangodula khebo imene. So kuno ndikunena kuti nyengo talowayi chiye mwali ya zimene mukumvazi ikutchedwa njoka koma mvundula madzi. Ndi Yesaya akunena kanthu akuti koma tsiku limenelo Yehova Mulungu ndi lupanga lace lamphamvu adzalangana nguni njoka yothamanga. Ndimafune muyambe kugwira chichewa chakuti njoka koma yothamanga. Koma pakuthamangapa tikufuna tione mchitidwe wa masisitimu a dziko lapansi umene ukuthamanga kwambiri. Ulamuliro wa Lucifera umene uli paliwiro kwambiri. Inuyo mukatenga kuchoka 2010 kuzafika 2026 mupeza kuti chinyama chimene chichotchedwa njoka kuma system a dziko lapansi chakhala chikuthamanga kwambiri, mwina paliwiro la mtunda wa 6,700 km pa ola limodzi. Thamanga kwambiri. Koma munthu wina olemba Bible akuti Satana atundiyerekezi ali panjakata podziwa kuti kamusalira kanthawi pang'ono. Olemba buku Yesaya akutipasa chithunzithunzi cha njoka yothamanga yokhala pansi pa madzi imene mu vesi limene mu chapter chimenechi ikutchedwa kuti nanguni. Ndesikuthera pomwepo ikutchedwanso kuti njoka yopindika, yothamanga koma yopindika. Tsopano inu lero pokulowesani ku digital pamene akupempha zinthu zanuzi mpaka na anaja kuwapasa ma ID chifukwa chani pali fast internet imene ikuthamanga kwambiri dziko lapansi. The fastest internet ndi G5. Njoka ikuthamanga kwambiri kuti ikapangisa zinthu zonse kukhala pachangu. Ma ID anawa sakadachitika lero koma njokayi ikuthamanga. Sakumva munthu. Ma marriage certificate sakadakhalapo koma njokayi ikuthamanga. Ma death certificate kuti adzatilande mitembo zaka zikubwera zaziza ikanda boma sakadakhalapo koma njokayi ikuthamanga. Sakumva munthu. Njokayi ikuthamanga kwambiri. Ndithu sizikadatheka kuti masalale onse tiyambe kulandilira ku banki koma njokayi ikuthamanga kwambiri. Sizikadatheka kuti anthu tisiye kumapeza zinthu zathu mophweka kudzera mu njira yakale. Ayi, chifukwa njokayi ikuthamanga kwambiri. Yathamanga kwambiri kufikira kuti yatipasa banki m'manja, Airtel Money, mpamba. Sakumva munthu, mukulu ndanzawo. Njokayi ikuthamanga kwambiri. Ikuthamanga kwambiri. Mizera idatha m'mabanki, njokayi ikuthamanga kwambiri. Iyi is the fastest snake, njoka yothamanga kwambiri dziko lonse lapansi. Ndi system ya technology imene Mulungu akulonjeza kuti ndidzalowa pa madzipa koma ndi lupanga. Osayiwala kuti maulendo okwana 21 madzi amayimira dziko lapansi. Ndipo Bible likuti Mulungu adzapita ndi lupanga. Musayiwalenso kuti lupanga maulendo okwanira 17 lupanga la Mulungu. Lupanga limayimira mawu a Mulungu. Ndani agwirize lupanga loti athyole njoka pansi pa madzipa? Amene atayimirira atumiki ndani ndi lupanga lothyoka
lupanga lakutwa na aduladula chinjoka chili m'madzichi. System imene ndani tikufunika anthu tidzale chamuna azibusa ndadzilaliki. Dziwani kuti tikaisiya choka njoka imene idziyenda ikuononga wanthu. Tiyenera kumapereka chidziwiso pakusowa mawu a Mulungu am'masiku osiriza amene adzaike poyera system ya njokayi panja nkwauza kuti uyuti ndi Lucifer. Kazomveka tsono kaneneni ine ndanyamula lupanga la Yehova. Izizi zikuchitikazi ndi system ya dziko lapansi. Ndiye ndikulimba mtima chifukwa Mulungu akuti masiku amenewo tsiku limenelo Yehova Mulungu adzanyamula lupanga lache ndi adzalowa mdziko ndi kukalimbana ndi kupha chinjoka chothamanga, kuchipanga calculated statement, kuchika poyera kuti dziko lapansi lichidziwe kuti inu amene mukufuna kulowa nawo zinthu zimenezi mudziwe kuti nchani chimene chikuchitikachi. Nanga tsopano tikulowera kuti tidzakhala ndi ufulu wopembeza pamene tikulowa mu digital dictator kaya? Kodi anathuwa azakhala ndi zisankho zolemekeza Mulungu pamene akulowa ku digital dictator? Chifukwa tsopano kumeneko kuzisankhira kukutha akulowa mu chinyumba mmene akukapeza kuti muli Mulungu kale amene akumutcha kuti artificial intelligent, kukachosacha chiyambi cha nzeru ndi kuopa Mulungu. Ndi nkhani zosausa na Mulungu. Izizi ndi nkhani zosausa. Sotamverani. Uyuyu ndikukupasani lero ije mwali ndikumutcha kuti mvundula madzi. Ndikumpereka dziko lapansi ndikumufotokozerayi ndikumutcha kuti mvundula madzi chifukwa imene ndi njoka yosausa anayiona ndi Yesaya chapter number 27. Iyi ndi nkhani koma yosausa kwambiri. Mukawerenga chapter number 27 chemwali kuti tsopano inuyo muyambe kuzisiyanitsa nokha kuti muchite kapena musachite. Muyambire pa chapter 27 pa koma mupite mawu apa mwamba. Akunena kuti munda wa mpesa wa Mulungu. Takhalani pamenepo chemwali musatalikira. Uwu ndi munda wa mpesa uma wa Mulungu. Ndiye Yesaya ndi mmodzi mwa aneneri akuluakulu. Ndiso pano Yesaya muntenge kuti wayima ndi akuona zinthu ziwiri. Akuona dziko lapansi koma at the same time akuona munda wa mpesa. Mwini wache wa mundawo ndi Mulungu. Dziko lonse lapansi liyenera kudziwa kuti amene timampembeza Mulungu mu mzimu ndi choonadi ndife munda wa mpesa. Mmene Mulungu amathyolamo zipatso za chilungamo, mmene Mulungu amathyolamo umulungu ndi ungwiro wake ndi chisangalalo cha umulungu wake ndi kunjoya kwa ulemerero wa Mulungu ndi kampani yonse yakumwamba kumaonekera kumunda wa mpesa umene ndi opembeza ndi olambira woona, amene adazitulusa okha kumachalichi ukugwa, amene adazitulusa okha kumipatuko, amene adazichosa okha kwa apostasy na akhulupirira Mulungu yekha osati utsogoleri wa munthu koma Mulungu ndi mzimu wake, na atchedwa kuti iwo amene azasogozedwa ndi mzimu wa Mulungu amenewo ali ana a Mulungu. Osogozedwa ndi mzimu wa Mulungu amenewo ali ana a Mulungu, osati osogozedwa ndi digital, osati osogozedwa ndi AI koma osogozedwa ndi mzimu wa Mulungu. Ndiye Yesaya kagulu kameneko pamwamba pa chapter number 27 akukatcha kuti munda wa mpesa. Koma ngati mumawerenga Bible muyidabwa kuti nkhani ya munda wa mpesa ikugwirizana bwanji ndi verse number 1. Chiku verse number 1 chapter number 27 akuti tsiku limenelo Yehova Mulungu adzapha chinjoka chimene chinali m'madzi. Iye amadziwa kuti kuli opposition, akufuna akuoneseni the opposition party ya dziko lapansi imene ikuyendera system ya njoka, system ya Leviathan. Munda wa mpesa uli padera uone, ndi akupasa assurance kuti ulamuliro wanga wa ine umene ndidzachite ndi munda wa mpesa suli ofanana ndi ulamuliro wa dziko lapansi. Takhalani kumbuyo kwanga inu munda wa mpesa muone chimene ndikuchita ndikalowa ku dziko lapansi. Ndikakhala ndikupha masystem, ndikuononga masystem chifukwa inu ndi munda wa mpesa muli padera dera. Muli ndi zochita zanu, muli ndi network yanu, iti network yake ndiye mzimu
wa mulungu amene anatsika nakakhala network ya mphamvu kwambiri kwa Ezekiel. Ndipo mzimu wa mulungu ananditenga nakayima nane ku mtsinje wotchedwa Kebala. Anali mu network ya mulungu. Ndipo Danieli akutionetsa anali mu network ya mulungu, sakumva munthu. Yesaya anali mu network ya mulungu. Akuticha Yesaya ponena akuti iyayi tsiku limenelo Yehova mulungu atafa Uziya ndinaona masomphenya a mpando wa mulungu. Anali mu network yoona kumwamba, sanali mu G5, anali mu network ya mzimu wa mulungu. Ezekiel sanali mu G4, sanali mu G9, anali mu network ya kumwamba. Chivumbuluso chonse mukapeza kuti network from above inachita kachi thupi lonse la Yohane pa chisumbu cha Patimo. Nayamba kuona chapter number 4, ndipo adanena ndine idza kwera kuno. Akupita kukaoneza kumwamba, ataona za mipingo 7 kudziko lapansi ku Asia Minor. Chapter number 4, network ija ikunyamula kumpititsa kumwamba. Anali mu system yake, sanali mu system ya dziko lapansi. So, mumve pano system ya dziko lapansi ndimene Bible pano pa verse number 1 akuitcha kuti njoka yothamanga, yopindika, yopanda direction yolondola. Lero anena zina chinjoka chopindika chikuyikani mu diversion, chikuyikani mu M1, chikupitisani ku diversion, kukuyikani mu M1. Akaona kuti iya kuitulukira anthu system iyi chimapita ku diversion. Ngati kulibe chikhale ngati kulibe, chikhale ngati kulibe. Olemba buku la chivumbuluso chapter chake cha namba 11, ngati si chapter chake cha namba 12, akunena kuti ndipo chirombo chimene chinali ndi kulibe chili mu diversion. Chirombo chimene kunali ndi kulibe icho chomwe ndiye cha namba 7. Tsono mumve pano, chirombo chimene chinali ndi kulibe chili mu diversion, chimakhota ndi chopindika. Ndi Yesaya akutiunikira kupindika kwa ulamuliro wa dziko lapansi. Mukaonesesa muona kuti nkhondo ija ya New World Order ajeni, nkhondo ya dziko lonse lapansi yakwanira. Third World War ichathawa ngati kulibe. Amene kumenya na Russia ndi America ndikuti basi tafika mu New World War, mu Third World War basi chathawa. Inuyo simungachipange judge kuti chikuyendesa bwanji dziko lapansili. Ndi njoka yothamanga. Na muulamuliro wopindika ngati umenewu, umene ukuchitika ndi njoka yotchedwa Leviathan, ndidafotokoza kuti tili ku chipembedzo cha Satana. Lucifer ankanena kuti teremu yosiriza ya ulamuliro wa dziko lapansi adzasiyira Leviathan. Ndiye mukayang'ana Leviathan ndiye mwini wake wa technology, mwini wake wa zinthu zabwino, material things, zinthu zokongola za dziko lapansi, ma design chani zimene Lucifer akuchita nazo nthawi ya kumapeto ino. Na amene yuyu ulamuliro wakewu ndi umene Yesaya akunena kuti koma tsiku limenelo Yehova mulungu adzalowa pamadzi ndi lupanga lalikulu lakuthwa la mphamvu, na adzalanga chinjoka chimene chinali m'madzi, na akaononga ching'ona chimene chinali m'madzi. Njokayo ndiyothamanga komanso yopindika. Akunena izizi. Sopono izi zomangotu lero akuyikirani uku, lero akutengerani kwina. Mungoziwa kuti awawa ndi machenjerero a Satana. Mdza ntchito yake munali ndi ID akuchosani, akuti yayi koma ID tipange ina, anapanga ina. Iyayi iyi ikhalepo, ikhale ya mafingerprint, tinalowa. ID yomweyo yasinthidwa maulendo mpaka na 3. Tikusintha lero pa kupita ku digital ID ndika namba 4 ndiyopindika kaya njoka yopindika. Ma passport tasintha kanga. Ana mulungu uwu ndi ulamuliro wopindika wa dziko lapansi. Education system tasintha kanga, ndi ulamuliro wopindika. The monetary system tasintha kanga, ndi ulamuliro wopindika. Democracy maboma tasintha kanga,
ndi ulamuliro opindikapindika wa nthawi ya kumapeto kuno. Now zimene azitiuza olamulira dziko lapansi lero mutere ana anu mulembetse, iyayi mukapangise kazi ya chiberekero, iye mukayeze DNA, zonsezi izizi ine ndingokuwunikirani kuti zikutuluka kukamwa kwa njoka imene ulamuliro wake ndi opindikapindika. Ndezili ndinu kuchita kapena kusachita, koma ine ndingokuwunikirani. Mpingo wa Mulungu ndimati mutamva chinthu ichi pamene ndikupitirira kuyankha funso la mulongo wanga. Tigwiriseni ntchito malemba timve pano. M'Baibulomo maulendo 8 anatitchulira za mulungu otchedwa Moleki. Sakumva munthu. Unali ulamuliro opsa kwambiri, ulamuliro wa mulungu otchedwa Moleki. Pamene mpingo umatuluka ku dziko la Igupto kupita ku Kanaani, mudatuluka Moleki, fearful God, mulungu amene ankaopsa, anthu ankachita naye mantha, anali ndi mfundo za ulamuliro koma za mphamvu kwambiri. Mzimu wake unali kugwedeza mpingo pamene unali kupita ku dziko ilili, ndi anali ndi mfundo zimene ankapempha dziko lapansi mpingo uchite. Let me explain. Ndipo ndikupempheni chemwali ndisadafotokozere pamene ndafika apa pakufunika ine mumvesese. Ulamuliro opsa wa njoka kapena ulamuliro opsa wotchedwa Moleki unkapempha zochitika za mpingo pamene unali kuyenda njira kupita kwina kulowera kwina. Now lero inuyo mwapemphedwa choti muchite. Ulamuliro wa nthawi yapansi pano ukukupemphani, ndi munyengo imeneyo ulamuliro wa Moleki udapempha kuti makolo akumpingo wa mulungu ndi makolo aku dziko lapansi atenge anawo apititse kwa Moleki. The same statement imene boma likukupemphani lero kuti mutenge ana anu mupitise ku National Registration Bureau. Mind, be careful. Anzathu akuyenda mchipululu adapemphedwa chimodzimodzi kuti atenge anawo apitise kwa Moleki. Kazikumveka kaya? Izizizi muzitenge bwino. Tsono mumvepa. Mukapita ku malamulo a National Registration Bureau mukapeza kuti akukupasani zinthu zitatu. Chinthu choyambirira akuti mupitise information ya mwana. Number 2, mukamapitisa information ya mwana mupitiseso blood group ya mwanayo. Pamenepo ndi kuti akukhuza chipatala. Now akuyitanisa gulu la magazi a mwana mupitise mukalembetse, ndipo opereka information ya mwana amene akufuna ID si mwanayo koma ndi makolo. Pano Moleki ankapempha makolo apitisa nawo kwa mulungu Moleki. Ndi anthu anali ndi mantha. Kanyengo ngati komweka kadachitikapo m'buku la Levitiko, koma pemphedwa ndi ulamuliro wa dziko lapansi wa Satana ndi Yerekezi kuyitanisa ana kuti apite kwa Moleki. Akatani nawo anawa. Chavuta njani mwana kuti amuyitanisa boma mpaka mukapereke mtundu wa magazi a mwana kuboma? Nzachani? Ine ndimati mungotsekuka maso kuti muone kuti ulamuliro ngati umwe udalipo. Tamverani zimene buku likufotokoza. Muwerenge ndine kaya kukhomo kwanu muwerenge kachitidwe kameneka koma pempha wana kuti apite kuboma. Anzanu adayitanisanso ana, adayitanisa adali Moleki, mulungu wopedwa. Ndi Moleki anali kulamulira boma la dziko lapansi kanyengo kameneka. Unali it was a deity, chinali chipembedzo cha mafano. Unali mzimu kuti anthu augonjere aulambire, just kungofuna kugula kudziwika, kugula umphamvu, kugula ulamulo, kufuna kukhazika pansi anthu a mulungu kuti anthu amenewo adziwe kuti chikuchitika chinthu chani. Tamverani mpingo wa mulungu. Tioneni malemba amene tiwapeze pa buku limene lili la Levitico chapter number 18 verse yake ya number 21. Pamene pakunena kuti
ndipo usamapereke ambumba yako kuwapititsa usamapeleke ambumba yako kuwapitiliza ku moto chifukwa cha Moleki. Usamayipsa dzina la Mulungu wako. Ine ndine Yehova Mulungu. Muchimve chichewa pano mpingo, komanso chemwe ali ulamuliro omwewo womayitanitsa wana. Mulungu anadana nawo. Mulungu adadana nawo ndi akunena kuti ndipo usamapereke ambumba yako kuwapititsa ku moto wa Moleki kapena chifukwa cha Moleki. Zimveke pano, dzomatenga ana nkuwapititsa kwina kwache, kaya akalembe kaya akachite nawo chani, mchitidwe wofanana udalipo. Ndipo ichi chinali chithunzithunzi cha mtsogolo ngakhale cha nyengo yomweyo cha human sacrifice, children human sacrifice. Ndikupereka nsembe kumene kuku, chifukwa mundimvese pano kuti kumene tikukapereka anaku ndi ku digital dictator house. It's a massacre. Ndi imfa ili kumeneko, chifukwa mwana mukangompititsa kumeneko, chimene akufuna kuchita pano chakuti akufuna kuti ulamuliro wonse wa dziko lonse lapansi udzakhale m'manja mwa Satana ndiyelekeza, adzakwanise kupanga control munthu. Tsopano mwayi wopemphera adzakutenga, mwayi wopa Mulungu kulibe, chifukwa adzakhala under dictatorship. Kodi simunaphe? Kodi simunapereke mwana wanu ku chiwonongeko? Chiwonongeko chake chiti? Chifukwa chake chikunena kuti pakuti chiyambi cha nzeru ndi kuopa Mulungu. Ndiye nkhani imene. Ndipo munthu aliyense amene saopa Mulungu, cholandira chake nchani? Ndi nyanja ya moto komanso sulufule. Na ngati ana athu tikuwapititsa mu chinthu kapena ife tikulowa mu chinthu chimene chikatithandiza kuti tisakaope Mulungu, ndiye kuti pamenepo tikupita kuimfa. Choncho tchimo lokhazikika la kusaopa Mulungu limabereka imfa. Now, ichi chinyumba chimene akutipasachi nchakuti nzeru ziyendera artificial intelligent, siziopanso Mulungu. Ndiye munthu amene saopa Mulungu, cholandira chake ndi chani? Ndi imfa. Ndi chimozimozi kuti apapa tikupitisa kukapereka anathu ku nsembe za Moleki. This is a human sacrifice straight. Koma tu ya uzimu simuziona lero ayi, koma m'bado umenewu udzafunafuna kuti chidachitika ndi chani pa moyo wathu. Ndikhulupirira kuti mukutha kundimvesa pano. Ichi chidachitika choncho sichidathere pomwepo ayi. Adayikambanso nkhani ngati yomweyi mu buku la Levitico chapter number 20 muyambire verse yake ya nambala 2 akuti unenenso kwa ana a Israeli ndikuti aliyense wa ana a Israeli kapena wa alendo akukhala mu Israeli amene adzapereka mbewu yache kwa Moleki uzimupha ndithu. Anthu a m'dzikomo amponye miyala. Munthu amene adzapereka. Sono apa pali chichewa. Chichewa chimene ndikuchita nacho pano ndikuti amene adzapereka. Sakumva munthu. Chichewa chikuvuta abe mpaka pano. Amene adzapereka. Muwerenge chichewa pamenepa, musagwiritse ntchito Chizungu, musagwiritse ntchito Chilatini, musagwiritse ntchito Chigriki, musawerengenso Bible la Chiheberi, koma mugwiritse ntchito Chinyanja cha Malawi. Cholembedwa ndi anyamata wakampambanya. Tamverani. Akuti musamapereka, amene adzapereka. Sopano lamulo limene talandira ife ndakuti titenga ana athu tikapereke m'manja mwa National Legislation Bureau. Kazi kumveka zimenezi. Mukapereke kuti kumene mukapereka, pakuti mukapitisa kuguwa la nsembe la Mulungu AI, mukapitisa kuguwa la nsembe la Mulungu technology, mukapitisa kuguwa la nsembe la Mulungu digital dictator. Nkhani zosausatu izi ana Mulungu, nkhanizi ndidzopalira na maudani ndi dziko lapansi. Koma ndiyenera kunena ndithu nkuchika poyera, ndipo ndikamachita nkhula ndikudziwa kuti chindibweresera mavuto, chindibweresera ukaidi, chindibweresera kukuwa dziko kutsutsa, koma ndiyenera kuchifotokozera
mumve pano padali kachitidwe ngati kameneka kadaliponso m'boma la ana a Mulungu pamene mpingo unali kuchoka ku dziko la Igupto kupita ku Kanaani. Mmene inu ndine tikuchokera m'dziko ili la uchimo, m'dziko ili lotopesa kupita ku Yerusalemu watsopano, paradizo. Mkati mwa njirayi muli mapempho akumaulamuliro a dziko lapansi. Pempho ili lidachokera kwa Mulungu Moleki, mundibweretsera ana anu. Ndi Bible likuti Mulungu anadana nacho chimenechi. Kazi kumveka zimenezi, Mulungu anadana nacho chimenechi. Ndiye mukawerenga chapter number 20 cha Levitico, mupite pa mawu apamwamba akunena kuti ziletsedwa zipembedzo za Moleki ndi zoyipa zina. Sakumva munthu. Ziletsedwa zipembedzo za Moleki ndi zoyipa zina. Sono Bible likufunika kuti litipase zoyipa zina. Inenso mulaliki ndikufunika ndipange biblical calculator pa zoyipa zina, ndizipereke in a calculated statement zoyipa zina zimene Mulungu analetsa. Number 1 ndiko kupereka ugulu lililonse mwana mumusiya achite yekha chisankho, osati musankhire. Tsono zimene tikuwasankhirazi adzatilirira anawa azizafunsa kuti anandipereka ku nyumba inu ndani? Anali abambo anga, ndi amene anakasayinira, ndi amene anapereka information mpaka mtundu wa magazi, anali abambo anga. Adzakulirira. Tsono Bible likuti munthu aliyense amene adzamangirira mwala kapena amene adzakhumudwitsa amodzi mwa anawa, nkhani yosausa imeneyi, koma ndi nkhani yosausa. Yesu akunena nkhani za vana, kuti aliyense amene adzachitira chokhumudwitsa mmodzi mwa anawa. Pakuti Bible likuti chani ana? Akuti aloleni ana adze kwa ine. Anawa awawa adzipita kwa Mulungu. Mwakanika inu kukabatizitsa, mwakanika kukapembedzesa kuchalichi, mwakanika kualangiza vana kuti akhale opemphera, koma lero mama wamwadzuka kukapereka kwa Mulungu Moleki, kukapereka ku ndondomeko zimene boma laitanitsa, zimene Satana waitanitsa. Anthu mtundu wanji kupembedza kwanji uku tikupita kuti nanga chimene chikuchitika nchani? Inde ndi zabwino za dziko lapansi, koma si zinthu zonse zabwino zimene ana a Mulungu mwina kuchita nawo. Sakumva munthu. Ziletsedwa zipembedzo za Moleki. Ndi mukawerenga pamenepa verse yake ya number 2 akunena, verse number 5, ndipo nkhope yanga idzasusana naye munthuyo ndi kumusaza kunchosa pakati pa anthu a mtundu wace, popeza anapereka mbewu zace kwa Moleki, kudetsa nako malo anga opatulika ndi kuyipsa dzina langa. Kazi kumveka zimenezi. Akunena kuti ndidzadana naye munthuyo. Mukampeza munthu pakati panu watenga ana ace ndikupita nawo kwa Moleki, ine ndidzamsadza mu mtundu wa Mulungu. Kamunamba mwaganizirapo? Bible likuti zoyipa zina kamunaga mwaganizirapo, kapena mukuganizira za choyipa china chimene chikuchitikachi, chomutenga mwana kukampereka kwa ka organization kena kache, ekakanthandiza, ekamuthandiza, ekampasa zofunika, ekampasa maphunziro. Koma kodi inuyo ngati mbumba ya Mulungu, ngati munda wa mpesa, mwauzidwa kuti anawa mwapereke mtima bungwe timeneti mwakufuna kwanu? Bible likuti mwapereke kuti mabungwe ta dziko lapansi. Ndakunena kuti komatu ndikampeza munthu ndizamsadza mu mbumba ya mtundu wa Mulungu. Tikoza kumaoneka kuti tikupemphera Nyamata, tikusunga Sabata, katikusunga Sunday, whatever we name it. Koma mwina pachochitika ichi chazoyipa zina, chotenga mwana kukamuyika ku organization ina yake mopanda kufunsa kwa Mulungu, tingachotsedwetu pa mtundu wa Mulungu, pa laini ya Mulungu nkuchotsedwa, koma tili mkachisi. Tisamalire kwambiri ana Mulungu kumene tikulowera. Kodi ndikuti amene yakulankhula zimenezi ndi yeye. Koma verse number 4 akuti, ndipo ngati munthu anzikomo akambisa munthuyo pang'ono pomwe
pamene apereka mbumba yake kwa Moleki ndi kuti asamuphe, pamenepo nkhope yanga idzatsutsana naye munthuyi. Tsono ine ndimafuna muzimva mawu akuti apereka sakuti kuphayi koma kupereka. Kumene tikupereka ana athu ndikuti, nanga kumene tikupereka moyo wathu ndikuti, nanga kumene tikuyika chuma chathu, kuchipereka chuma chathu ndikuti, kutenga chuma chathu, nthaka yathu, nyumba zathu kuzipereka kuboma. Mukuzipereka kuti kutenga maakaunti athu chonchi zonse za ndalama zathu ndikuzipereka. Pamene mupereka musamalire kwambiri ndi kupereka. Lero tikutenga mabanja athu kuapitisa ku National Registration Bureau kuti akati pase ma ID. Pamene mupereka sakumva munthu, chichewa chidzakhalabe chovuta kumva mpaka kalekale. Imeneyi si nkhani ya masewera ana Mulungu, yakhala ilipo kwa zaka zonsezi. Ineyo ndimati ndingopitirira kuunika. Tamverani chimene chikunenedwa m'buku la 1 Mafumu chapter number 23. Kodi ifeyo ngati ana Mulungu tichite nayo bwanji nkhani imeneyi? Nanga Baibulo nkhani yoperekayi akuti nayo bwanji? Chapter number 23 cha 1 Mafumu ndikuti tiwerenga verse yake ya chapter number 23. 1 Mafumu 1 Mafumu chapter number 22 verse yake ya number 10 akuti, ndipo mfumu ya Israeli ndi Yehosafati mfumu ya Yuda anakhala onse awiri pa mpando wachifumu wake, ovala zovala zawo zachifumu pa bwalo la khomo la chipinda cha Samariya. Ndipo aneneri onse ananenera pamaso pawo. Sakumva munthu, sakumva munthu. Panali mafumu oyang'anira madera, koma aneneri onse anakayimirira pamaso pawo nkumakanenera. Muitenge bwino nkhaniyi mpaka pamene Mulungu adzafune kulongosola chochitikachi mvemvemve m'maso mwanu. Ine ngati mtumiki ndimafuna kuti mutakhala nacho chithunzithunzi, mukapita m'masana mutamaliza kumvera audio, muwerenge Yeremiya chapter number 7 verse yake number 31. Muwerenge Yeremiya chapter number 32 verse yake number 35. Muwerenganso 1 Mafumu chapter number 11 verse yake number 17. Ndi Levitiko mumuwerenga kuyambira verse yake number 9, chapter number 19 mungata muwerenga mpaka mukafika verse number 8. Musakalekere pomwepo, mukapezenso buku la Yeremiya chapter chake cha number 49 mukawerenge verse number 5 koma mukayambire pa verse number 3. Chifukwa chomwecho anthu onse amene mukumvera nawo mupange chisankho cholondola pa zimene dziko lapansi likuyitanitsa ndi zimene inu mukufuna kuti mukapereke. Lero boma layitanitsa ana ngati mmene adachitira Moleki. Ndiye tikuwumva chimene Baibulo lidazuzula kumakolo amene ankatenga ana kuapitisa kwa Moleki. Sindikudziwa kuti lerolo mmene tikuapititsa ana athu kwa Registration Bureau, kwa akalembera dziko lapansi, kaya Mulungu akutinji nthawi ya makono ino izi zisalire mwini wake Mulungu. Koma ine ngati mtumiki ndichenjeze kulekezera pamenepa ndikukupasani chithunzithunzi cholondola cha zimene Baibulo silimagwirizana nazo, za zipembedzo za Moleki ndi zoyipa zina. Ine ndimati pamene mukutenga ana anu kuapitisa kukalembetsa, muyambe mwakhala ndi chithunzithunzi kuti koma nkhani yoperekayi musamalire nayo kwambiri, chifukwa anawa akuti tikapereke ndife.
ndiye monga ndalongosola kuti kumene tikukaperekako ndi ku house ya digital imene ndi house ya dictatorship, kumene kuli ulamuliro wa nkhanza, ulamuliro wa mphamvu. Kumeneku AI akulamulira wachotsa nzeru ya munthu ndi kubweretsa artificial intelligence, ndipo zinthu zonse zimene zikuchitika ku dziko lapasili akukuthamangitsirani ku njoka yothamanga kwambiri G5, imene tikangotha zaka ziwiri zitatu pofika 2030 tidzayenera kulowa mu G6. Mudzadabwa kuti G7 sazayitchula, ngati adzatchule azakupasani G8. Ni nkhani yosautsa. Ana a Mulungu mudzakhale pomwepo mpaka tsiku limenelo la maomboledwe. Ine m'bale wanu Twaibu Ahmadu Hamidi Ali ndakupasani chidziwitsochi mothandizidwa ndi Ambuye pansi pa malemba a Mulungu ochenjeza iwo amene akhala ku dziko lapansi. Tulukani m'menemo anthu anga, tulukani m'menemo anthu anga. Koma titapanda kumvera nali chenjezo. Eferemu waphatikana ndi mafano uleke. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe.